Kardom, Malong News kelang arat do-an aphan, aphrangsi neli Hamren apherangke, nelimen Thare Rostom Ingti Kathar. Pini neli ladak kedo ke Hamren Habe Dengja Pathu Aklam alongsi dolo. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng thomkep kepleng katalon pon, bangso pini anke nini aphong kechok-iklo. Lasi kedamtang apor pen sitame pining abang masapso alon dun muchot si thekponlo. Lasi neli nanglitum aphan paklang pon-iktu. Lake non neli kedo ke ladak ahongjai adung alonglo, adap ladak kechengsi adap rong ketong lapen lama kangthur asai, kachekimo asai non chengpon-etlo, lapen non apor abangke ladak ahongjai along Rangsina Sarpo achetai along non hacha kekan chepate ponbomlo. Si nanglitum aphan non neli kulat along sitame nangpaklang pon-ikji. Non neli karjupon patuji si. Nangli konat arong pensi kevang-iklo? Tirkim. Tirkim pen. Tirkim. Koson Terang. Pining biha bepar abangke, mesen ason. Non mar ke miuder apor pen miuder mat. Non men dam-uilang, ta non apor, longso pen apor choji mene, ta non mar ke ban miuilang. Arve ar-e bikok pen ajoine. Non mar ke miuider la. Konthui lake ilim Karbi atum pindeng sumpot akulat non paklang pon-iklo. Jung la baideo do, baideo nangpathan na. Nelitum ladak Hamren Rongchingdon. Rongchingdon. Ante nanglitum pining abiha bepar abangke ko? Pining abiha bepar abang hinupin anlo, hinupin alamthe abang la. Arve kejang pen apor he. Kedo adim pini kasiksak ason do-ik ma? Lason ta dolo, arve pen ajoine masi sisak lo he, asapso seta kupu alang. Emethang ajutang lo ke. La la. Nanglitum kopipi ason amo si kejor pon-ik? Nelitum along ke pini pekok lapen la poho do, seleng arjon do lapen lahai poisa bag do lapen rumpan do, ankok do, lahai bruspin do, lahai lo. Lek haihui do. Puthot paklang pon thuji, so-arlo atum ari akeng along kachingthang, mate achethok along kachi-i ahormu, dak kejor pon do, lasi ladak sitame neli non nangpaklang ponji, lek roi kejor adokan. Ne konat pensi vanglo? Diphu pen. Diphu pen. Kosonlo, ladak Hamren ahavar ke? Pulo mesen, kali la arve abang si jangdun ba. Nangli men kopine? Nelimen Mirjilin Hansepi. Mirjilin Hansepi. Kosonlo ladak kejor kelang ke mesen ason ma? Pulo anta arve ajoine si la nang-o-edet he pining abang ke. Nangli kopi athe si Diphu pen ladak an kejor kelang aphan kevang? Pulo nangjuidun romrom. Lalo. Ante nangli la kejor, kejor kelang ahormu anam kejum pen long-ikji ma? Oh, longji. Thomkep, phokep do, la alek aling lo. Design kaprek kaprek. Methang Karbi pindeng sumpot ahormu ko-an si do dak? Pindeng sumpot abang nelitum along ave. Pining abang ke chethek longledet ma van. La chupan abang do la. Churu la de. Ante non puthot paklang pon thuji do, lake methang jongjung kaselam ahormu, mate kecho ason amung kaselam pon sitam akulat sitame do, non neli nangpaklang ponpo, camera me. Nangli men pine? Neli men Phudang Rongpipi. Nangli konat rong pensi vang ne? Oh, netum la Socheng, Umrenti pen. Nangli lahai ahormu ke hem methang si kaselam-ik ma? Oh, kalang achar ta methang lo, hanso achar, hem-up achar. Lapen kehim sitame netum methang si selamlo. Non ta la methang si la bunjia abang bonai bomlo. Lasi non packing bom. Anam ko-an an pen ne? Netum ma? La isi a-piece along phokep si jor ho. Mane piece. Ahormu men abang kopine? Lama, narikol pen, narikol lapen suji, almond, anke, kismis la mix pilo, ladu lo. Ladu lo lapen ke lake ghila pitha pulo. Noklang pen ahim lo. Lapen ke labang ke kiba lo, him duphlop pulo. Bang alam ke til pitha. Oh, til pitha pulo parok alam abang ke. Itum Arleng pen abang ke him duphlop pusi pupo. Tangte anke lapen abang ke, labang ke bang parok atum abang ke oruhi pitha pu pulo ho. Lahei ha. Anarikol arlo kethap apitha lo. Labang ke bundia bundia lo. Methang selam apotlo. Tangte nangli kenam pen, bon alam kijum pensi pidun thekji? Neli kijum pen abang ke 30 pen ta pilo. Puthot paklang thuji lake methang jongjung pen chek kaipho pen kibu keleng pen methang kaselam ingkrung hak hoton beleng kaselam ahormu sitame do. Lasi bangso ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along alir alon nangkepidun alanglitum pen sitame lamthe arju-ik sinang. To tangte cameraman. Oh, nanglitum konat arong pensi vang-ik me? Nelitum Langmet pensi vang-iklo. Dak ingdeng 30 Karbi Rong Aje along la kibu keleng lapen kesoi keret lahui kachopate dunji pusi kevang-iklo pen alir acham dak arong along alir acham kepidunji laso si kevang. Tangte nanglitum kopipi asonsi keselam? Nelitum ladak kesoi ret along aselam ponji non pini arni amat abang ke chopate pon pelang sitame penap alom lam chopate ponji, penap laso chopate ponji along abang ke an chubak, an chubak si kesoi si chopateji pu la kachopate along amatsi lake soi ponvek nangkokpo. Tangte nanglitum dak kejor pon ason ke kopipi kali? Nelitum dak kejor pon ason abang ke chubak do, ingtat aton do, lingkhoi do, chaladeng do, an chubak do, vu-um do, lapen ok kekup aphan juluki pulo, lata do, lapen harpi, thening, beleng, hoton, hingkrung, arleng kesar atum achin, chin pason ni do, chin pason thom do, ison abang ke songsari chosopi achin lake tungsu achin pulo, ison abang ke tor achin lake sarbura atum achin lo, lapen hala bongchin bongkrok pen kapangni pon laso achin angsong along bongkrok apedo pon lake. Lahelo bongkrok apedo pon labang ke sarbura atum abang kachopachin pon achin. Sarbura atum kachopachin pon achin. Oh, lapen manpeng atum si chopachin po, lapen chin kongvek. Laso chin kongvek pu labang ke aman apeng ave atum sitame arleng sar-eng atum, sarbura eng-eng atum kachopachin achin lo. Lapen labang helo songsari chosopi achin pu labang ke tungsu achin pu.